Nehemia bung 7. Jerusalem kongpi a vengmi sehna hichi ahong hi a, kulhbang lam khit ahi a, kongkhakte ka tun khit a, kongkhak ngak mite leh lasa mite leh Levi mite seh ahih khit nung un, ka unau Hanani leh Hanania kulh ukpa kiangah Jerusalem kepna ka pia a, amah mi ginom ahi a, tampi sanga Pathian lau dan siam ahih ziakin a kiangah nisat mateng Jerusalem kongpi hon hi kei hen, galvil mi a din lai un kongkhakte khak uhenla, amaute kalhkhum un. Jerusalem a tangte vengmi sep inla, michih ama dinmun ah, michih ama inn zawn chiat ah, chi in. Saltanna akipan hong kik nawnte, khopi zain a lian a, himahleh huai ah mite a tawm ua, innte lah lam ahi kei uhi. Huchiin ka Pathian in ka lungtang miliante, vaihawm mite, mipite khangsutna a sim ahih theihna ding ua kaihkhawm dingin a koih hi. Huan a masapen a hong lang amaute khangsutna laibu ka muta a, huaiah gelh a om ka mu hi. Hiaite bel naupangte ahi ua, Babulon kumpipa Nebuchadnezzar in a pimangte, huai pimang a omte laka saltanna kipan a paitoute, Jerusalem leh Juda a kik nawn michih amah khopi a kik, Zerubbabel, Jesua, Nehemia, Azaria, Raamia, Nahamani, Mordekai, Bilshan, Misperet, Bigvai, Nehum, Baanah toh hong paite. Israel mite laka pasal zah, Paros suante 2172. Sephatia suante 372. Arah suante 652. Pahat Moab suante Jesua leh Joab tate 2818. Elam suan 1254. Zatu suan 845. Zakai suan 760. Binui suan 618. Bebai suan 628. Azgad suan 2322. Adonikam suan 667. Bigvai suan 2067. Adin suan 655. Ater Hezekia suan 98. Hasum suan 328. Bezai suan 314. Harip suan 112. Gibeon suan 95. Bethlehem leh Netopha suan 188. Anathoth mite 128. Beth Azmaveth mite 42. Kiriath Jearim, Kephira, Beeroth suante 743. Rama leh Gaba mite 621. Mikmas suante 122. Bethel leh Ai mite 123. Nebo dang mite 52. Elam dang suan 1254. Harim suan 320. Jeriko suan 345. Lod, Hadid leh Onin suante 721. Senah suan 3930. Siampute, Jedaia suante, Jesua inkuan akipan 973. Immer suante 1052. Pashur suante 1247. Harim suante 1017. Levi mite, Jesua, Kadmiel suante, Hodeva suante 74. Lasa mite, Asap suante 148. Kongkhak ngakte, Sallum, Ater, Talmon, Akkub, Hatita leh Sobia suante 138. Temple nasem Nethinim mite, Ziha, Hasupha, Tabaoth, Keros, Sia, Padon, Lebana, Hagaba, Salmai, Hanan, Giddel, Gahar, Reaia, Rezin, Nekoda, Gazzam, Uzza, Paseah, Besai, Meunim, Nephusim, Bakbuk, Hakupha, Harhur, Bazlith, Mehida, Harsha, Barkos, Sisera, Tama, Nezia leh Hatipha suante. Solomon sikha tate, Sotai, Sophereth, Perida, Jaala, Darkon, Giddel, Sephatia, Hattil, Zebaim mi Pokeret leh Amon suante. Nethinim mite tengteng leh Solomon sikhate suante 312. Huan hiaite Tel-mela, Tel-harsa, Kerub, Addon leh Immer akipan paitoute ahi uh. Himahleh a pipute uh inkote Israel akipan ahi hiam chih bel a ensak thei kei uhi. Delaia, Tobia leh Nekoda suante 642. Siampute akipan Habia, Koz leh Barzillai suan Gilead mi Barzillai tanu laka zineipa min a tamsak uhi. Hiaiten khangthu suina a sim a omte laka a min gelhna uh a zong ua, himahleh muhin a om kei, huaiziak a nin a sim ahi ua, siamputna akipan koihkhiak ahi uhi. Ukpipa in a kiang uah siampu khat Urim leh Thumim toh a hong suah mateng thil siangthou pente laka nek louh ding chih a gen hi. Omkhawm tengteng a vek un 42,360, a pasal sikhate uh leh a nungak sikhate uh 7,337 te simlouhin, pasal lasa leh numei lasa 245 a nei uhi. A sakolte uh 736, a sakol neute uh 245, a sangawngsaute 435, a sabiltungte uh 6,720. Pipute inkote laka lupente lak akipan khenkhatte nasem dingin a kipia uhi. Ukpipan sumbawm ah dangka eng darik 1,000, maiphiat kuang 50, siampute puan 530 a pia hi. Huan pipute inkote laka lupente laka khenkhatten dangka eng darik 20,000 leh dangka puan 2,200 a pia uhi. Mipite laka a dangdangte piak dangka eng darik 20,000 leh dangka puan 2,000 leh siampu puan 67 ahi. Huchiin siampute, Levi mite, kongkhak ngak leh lasa mite, mite laka khenkhatte leh Nethinim mite leh Israel tengteng a khopite uah a tengta uhi. A kha sagihna a hong tunin Israel suante a khopite uah a om uhi.